Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Sei hei Ravguangc lat ta tarina khatni mei tuang channel ta machuangna zaucna bam gaymei meic guayna khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam bumei tiiloumei sw kandiu. Takanmei tuang episode panguh khou tei aniu guay ruina ziu le lauziu tuang lam khou kathaylou kan e, Sheep and Goat Judgment. Ramhmei thei, The Judgment on the Nation twmei tuang lam khou aniu kathaylou kan the. Kumna sei twmei tuang ziu le lauziu tuang latzan tei sw tang lana, ziu nunc guay tei ruina millennium gut makna bam du puni, lauziu nunc guay ruina sei hei millennium kingdom khou tingkum 1000 Khrista ruina mi tuang baanv kandih khou lwmloumei nunc guay, aniu guay le key dana guang tu ncham nimei tuang lam khou aniu mata kakum zauclou khou tuang the. Millennium kingdom tuang lam khou text hei Revelation chapter 20 verse 1 to 10 tei pa key the aniu guay nai the. Kumna mi khou tei aniu pa bammei tei kaganv tat nimei zaeng khou rui Revelation chapter 20 verses 1 to 10 tei meic gayna kumna zauclou bam pu tho. Kumna mi tuang millennium twna samei tuang lakang hei tabui cho tw thei mi hei Latinmei tuang lakang rui pat tuang e, mi hei rambaimei rui mei tei kum 1000, tingkum 1000 twmei tuang lakang e. Kumna mi tuang millennium kingdom khou Khrista le phuamling nunc guay tingkauh thangc rui key dana tingkum 1000 lwmloumei nunc guay le mi tuang baanv kandih khou guang tu ncham puni e twmei tuang lat e, millennium kingdom twna sana bammei hei. Kumna mi tuang millennium kingdom khatni Israelmei khou hei tabui tuang nai cho tw thei, Israelmei nunc le Ravguangc kakhou latryan swlou kamei tei mpeyna aniu guay how e. Mi tei mi tuang millennium kingdom khou hei fulfill sw puni e twmei hei aniu Bible khou kumna how e. Mi kiu Ravguangc le Israelmei kakhou tabui tuang latryan swlou kan cho tw thei aniu guay Bible khou how puni. Millennium hei Bible khou zauc e thei minna aniu guay zauc gutmei ganv khou baihbaihmei tuang purpose ni nai bam de, kummei tei kadai swna Ravguangc ruina Israelmei nunc guay khou latryan swlou kamei khang tei tinthuilou khang mi hei kadai swna ntheiloumei, mi hei tiguang tangloumei tuang e twna sa e. Kumna Ravguangc tuang latryan khou tabui cho thei aniu guay duina zaucmei ganv khou, reyliangmei khou Israelmei nunc guay khou Ravguangc ruina latryan swlou kamei hei Abrahamic covenant, kaniw guay khang land and seed. Abraham tuang kikta khou rui kaniw tuang kandih khou, Abraham tuang kikta nunc guay kaniw tuang kandih khou neih khat tu guang lung dat puni twmei Ravguangc ruina latryan swlou kamei covenant nai e. Mi kiu tabui cho tw thei Jeremiah 32 tuang 37 le 38 khou zauc tei aniu guay how puni. Kumna sa e twna hei Ravguangc lungpuam khou zin phaklou kanmei kandih guay ta tei ai rui khwam kaduai dat puni, ai rui mi kandih khou tei phungc guang datna giu ga makna tiilungclou dat puni e. Israelmei nunc guay latliampui zaeng khou ruina Ravguangc rui kandih kabam khou thuina khou ziliklou kamei nunc guay ta tei asei thu Abrahamic covenant katuang kandih khou, kaniw tuang kandih khou, Abraham tuang kikta, kaniw tuang kikta guay ti hei mi tuang baanv kandih khou tiilungclou dat puni de. Mi tuang tingkum 1000, 1000 years Khrista le guang tu nchammei khou mi hei lung nimei tei tei saloumei tuang e. Heina ramh makna Isaiah 65 tuang verse 8 le 9 khou zauc e thei kumna hylou e, meic ganv khatna sini drakha thai gaymei ta tei sw kasi mak ge, tiki mi ta tei drakha dui kasiamh e. Ai rui ni amei nunc guay ta sw amaan ngam lak ge, asiam rui swmei guay ta thu kanlou puni e. Juda kaikhwangmei Israelmei nunc guay, Israelmei nunc ta ai rui suaihiamlou puni, kakikta rui akandih singram guay kaniw tuang sw puni e. Israelmei nunc guay khang mi hei Ravguangc rui ganv pat mak ge. Drakha dui, drakha thai gaymei tei tei thu drakha dui kasiamhna khang Ravguangc ruina, maansei rui swmei tei kum Ravguangc rui Israelmei nunc guay tei hei ne ganv pat makna kamei neih khat thu suai makna katuang chamdaloumei tuang guangcdic 1000 years Israelmei nunc guay nimei tuang millennium kandih khou tu guang lung dat puni de twmei hei mi hei aniu Bible khou how e. Heina ramhmei Mika 7 tuang 19 khou rui nchui khou pa key thei, Israelmei ta kaniw pupouc khou nriatlou kamei kumna twna sa e, kaniw pupouc khou nriatlou kamei kumna Abraham le Jakob kikta khou Ravguangc tuang tak makmei nzianlou dat puni. Ravguangc tuang ramzian hei mi tuang millennium kingdom khou Israelmei nunc guay khang fulfill sw nimei kiu mi khou the tw tuang e. Kaneimei khou ruina the Davidic covenant twmei nai dat di e, latryan swlou kamei. Mi kiu thu kings and thrones, guangc khatni guangc bam tei David tuang kikta ruina guang la puni e, guang dungc dat puni e, guangc guang sw dat puni e twmei tuang covenant tei mi tuang millennium kingdom khou fulfill sw nimei the twna sa e. Isaiah 11 tuang 1 khou 2 khou pa key thei, Jesi kaikhwang hei gaybauloumei thingmei di the twna sa e. Tiki kamui khou rui kabuan kasat patmei kum Jesi kikta khou rui guangc kathanc akhat pat dat puni e. Mi hei Jisu Khrista lungc guangmei tei ni sa puni e, makmei Jisu Khrista lungc guangmei hei mi tuang millennium kingdom khou guangc swna tingkum 1000 Jesi tuang kikta, Davidic covenant, David tuang kikta ruina guangc tu dat puni e, tiki millennium khou mi fulfill sw puni e twna sa e. Jeremia 23 tuang 5 le 8 khou zauc e thei, kum hylou dat re. David kikta ganv khat ta guang khang kadaloumei ganv, ganv guang puni tw sa e. Kamei guang sw pwkhou, Judamei nunc khatni Israelmei nunc guay giu ga makna nchunzakna lungc puni e. Mi hei Ravguangc rui David tuang kikta khou nei khat thu suai makna kamei guang sw lana guang dat puni mi tei Millennium Kingdom khou tingkum 1000 Jisu Khrista rui guang tuna lungc nimei hei mi hei Davidic Covenant khou ni guay how e tuang e. Kathumhmei khou rui na Palestinian Covenant na ni guay how e, mi kiu thu possession of the land, kaniw guay rui kaniw tuang kandih tei nei khat thu guang lungc dat puni de twmei hei Palestinian Covenant khou ni guay how e. Isaiah 11 tuang 11 khou rui na 12 khou pa kei thei kum sa e, Ringhpouc rui Israelmei khatni Judamei nunc ta kandih kun padeih thangc rui phungc guang datna kaniw kandih tiilungclou dat puni e, kaniw kandih khou tiilungclou dat puni e, kaniw tuang kandih khou Israelmei nunc guay ti hei tiilungclou dat puni de twmei Palestinian Covenant. Mi kiu Millennium ganv khou tingkum 1000 kaniw rui guang lungc lana guang tun cham dat nimei tei mi dincloumei tuang e. Nkhamhmei khou the New Covenant twmei khat nai, latryan than, mi kiu thu tabui cho tw tei new heart, forgiveness of sin and new spirit. Kaniw guay tuang paap guay tei kuaklou lana kaniw guay khang lungthan, bumaengh kathan kaniw guay khou lungclou datna mi tuang latryan tei kaniw guay khou lungning khou hylou lana ntauh pa khou hyloumei tei ramh makmei, kaniw guay lungning khou hyloumei tuang New Covenant tei asei hei Millennium Kingdom khou mi hei pat nimei tuang pat bammei ti the tw tuang e. Jeremia 31 tuang 31 khou rui 34 zauc kei the. Egypt kandih khou bangh sw bam, bangh sw bam dau kaniw ta zay patmei ganv khou swlou kamei latryan ai rui atuang latding guay kaniw khou tiilou puni, kaniw lung khou hylou puni twna sa e. Ai rui kaniw Ravguangc sw puni, kaniw amei sw puni e. Israelmei nunc guay lunghlaic lana Ravguangc tuang lat tei ntauh pa khou hyloumei tei kaniw piu makmei ganv tei sw bam khou nimei tei Ravguangc ni kaniw khou lungthan, bumaengh than kaniw khou lungclou datna Millennium kandih khou kaniw kamei sw puni e, Ravguangc tuangmei Jisu Khrista rui kaniw tuang guangc sw puni e, mi hei Millennium Kingdom khou fulfill sw puni e ti tuang the. Nzianmei nunc guay kumna mi tuang Millennium kandih hei tabui tuang cho tw the. Aniu khang gaymei Ravguangc ni kasiamhloumei tuang ganv e twmei the e. Mi khou Seitaan tuang mari hei takum cho twna zaumei ganv khou Seitaan hei mi tuang Millennium kandih khou thu katuang mari mak khe twna sa e. Kalam thu Jisu Khrista rui second coming tingkauh thangc aniu lauziu nac swan lana swan zan tang lana lwmloumei nunc guay le mi Khrista rui mi tuang ganv khou mi tuang kandih khou kai darap twmei ganv khou Seitaan ta tei kamei rui na tingkum 1000 khang kamei kata banglou puni the twna sa e. Revelation chapter 20 verse 1 to 3 khou pa kei tei ni guay how puni. Seitaan ti hei kanganv makmei tuang khunc khou kata banglou puni the. Kumna mi khou tei Seitaan tuang relation mak khe ti tuang e. Kapangc tuang thiammei guay thiam tang chanmei rui na nai dat lak khe. Seitaan ta tei mi bam khou rui laa pat kan the twna sa e. Kumna mi tuang Millennium kandih hei katuang condition hei takum puni cho tw the. Mi tuang Millennium kandih khou hei maansei rui thay zat makmei Ravguangc tuang hym, katuang suaihiam, Jisu Khrista khou rui na bun keymei tuang ganv tei sw puni e twna sa e. Mi kiu thu tabui cho tei mi tuang Millennium kandih hei nchunzaenghmei tuang guangcdic sw puni the twna sa e. Suri nai dat lak khe. Khrista rui guangc tuna tingkum 1000 aniu neihla ni enjoy sw lungmei tuang guangcdic khou nchunzaenghmei tuang guangcdic sw puni e. Mi kiu Isaia 2 tuang 4 khou zauc e the. Kumna sa e, Khrista rui zaat khat le zaat khat kakhou latzan nzatlou puni twna sa e. Kaniw tuang bui bang guay tei phu bang khang di kani the. Zaat khat rui zaat khat ruc khou bui bang sinthau dat lak khe. Kaniw suri khang chamdan dat lak khe. Sei kaniw tuang suri tuang sw khang sw khou nai dammei guay tei kaniw tuang phu bang di kani the. Samei kabah thu rih sw dan tarumh the ti tuang e. Nchunzaenghna khat le khat ta nzianmei rui padikna lungc kani the. Khrista rui latzan nchunzaenghmei tuang latzan tei swlouna lungc nimei tuang Millennium kandih hei nchunzaenghmei tuang kandih e. Isaia 11 tuang 6 le 9 khou pa kei dat tei ni guay how puni. Wolf, sa e, angiu le lauziu lungc cham puni the twna sa e, Millennium ganv khou hei. Alai le ziu zip kariu puni the. Guaytuamlauna le kamang liangpui katak tu kariu puni the. Guaykui le chagamh tu kariu puni the. Ngasatna nunc rui na ruigam tuang kaima khou palup talina dintaan bam puni the twna sa e. Mi kabah thu Millennium Kingdom khou hei agay agimei, kum aniu zeknamei, howmu howlakmei, kamang le chagamh rammei the sei, kamang le guay ziu kakhou how ti howlakna tuna bammei, swluai sw tianna bammei tei Millennium kandih khou nai dan tarumh the. Nchunzaenghna lungc nimei tuang khudam picture tei mi hei Isaia 11 tuang 6 khou rui 9 khou zauc kei tei mi hei loumei tei aniu guay how e. Kumzaeng mi hei kaneimei khou rui na neihla zaeng gaymei tuang guangcdic sw puni e twna sa e mi hei. Isaiah sakiu tuang kathumh khou rui padeih khou zauc key the aniu guay how puni. Nthanmei tuang guangcdic sw puni, amanmei tuang guangcdic sw puni, nchumhzihmei tuang guangcdic sw puni, syang guay tei laagatloumei na syang makmei tuang guangcdic sw puni e. Mi tuang kandih khou Ravguangc rui kalat liam tina aniu mbaanv kandih hei syanglou twna asei hei aniu saw ding khou, thingtauh ding khou tana ryanrana bammei, ram aniu khang productivities, aniu tatmei guay guang tangc lakna bammei hei millennium kandih khou thu Ravguangc tuang suaihiam restore sw dat lana, mi khou tei curse, syang makmei tuang bam swna, aniu tatmei ruimei kaguay khou productivity ram guayna hei gayna amanna lungc puni the twna sa e. Kumna mi tuang millennium kandih khou sw nuh nau nianmei mak khe, no sickness, doctor mei pa kage nai dat lak khe, purang kage nai dat lak khe twna sa e. Isaiah 33 tuang 24, Jeremiah 30 tuang 17 khou zauc tei aniu guay how puni. Heina ram mak ge mi tuang kingdom hei, mi tuang guangcdic hei freedom, rairiumei khou rui ningswmei, samei tu political, social oppression, religious oppression tei nai dat lak khe twna sa e. Aniu ningthiu swna Ravguangc ta kalum la thuanc lana, tingkum 1000 lungc nimei tuang guangcdic the twna kum sa e. Heina ramna millennium kandih hei panty, maansei tuang panty lungsingna lungcmei tuang ganv sw puni e twna sa e. Duidaih makpui hu khou maansei tuang panty hei tingkum 1000 lungc kamei kum asei millennium kandih khou ne maansei guay tuang panty hei panty lungsingna tingkum 1000 lungc dat puni e twna sa e. Heina ramna mi tuang millennium kandih khou hei unified language, ta kamei tuang ganv khou maansei nunc guay ruina Tower of Babel kasiamh thaumei ganv khou Ravguangc tuang hym khang ram makna kahym khang taanc timei zaeng khou aniu guay tei maansei guayna tei tina confusion, lat hei kalat kalat bai ni tiipat kan tuang e. Kumna asei thu mi tuang millennium kandih khou guang lungcmei ganv unified language, latzan khatna Ravguangc ta thuanc lana aniu guay bam dat puni e twmei aniu guay how e. Heina ram makna unified worship, ntawmei tuang mbaanv kandih khou ravmaengc ching ching tei aniu guay kalumna bam e, rav kazat peyna naina bam e. Kummei tiki millennium kandih khou thu unified worship, rav akhatna ta kalum puni e twna sa e. Zephaniah 3 tuang 9 khou zauc e thei, ravbaihmei ta kalum makna atatna kalum puni e twna sa e. Ravbaihmei ta aniu mi tuang mbaanv kandih kalum dat ni tu ram mak khe millennium kingdom khou Jisu Khrista tana Ravguangc ta aniu guay kalumna lungc puni e. Hei zaeng khou rui nzianmei nunc guay, mi tuang gay kamei tuang guangcdic khou lungc khang asei aniu Christian swna bammei tuang e. Mi tuang gay kamei tuang guangcdic hei aniu laatow khang Ravguangc na sw bammei tuang the. Kumzaeng khou kaipouc Ravguangc ruina lungc khang chamdaloumei tuang bam khou tei aniu meic guayna lungc khang aniu sw khou, aniu ruina tingkum 1000 lungc nimei tuang guangcdic hei taw sa kamei kumna nchunzaenghmei tuang guangcdic, neihla zaeng gaymei, nthanmei, nchumhzihmei, syang makmei, sw nuh nau nianmei makmei tuang khatni ningthiumei tuang guangcdic the. Mi khou tei aniu guang lungczihna cho tw tuang e. Mi khou tei sei aniu guang lungc khang ruina Christian swna bammei tuang e, Khrista tuang ziap swna bammei tuang e. Kumzaeng rui mi tuang guangcdic khou kiu guang lungc khang aniu meic guayna karamhmei sw khou, lu rui kum swan e. Jisu rui guang twna lungc pwkhou, amu swna kata lungc sam ni, tingkum 1000 ta guang tu sam ni. Swlouna neihlamei padik the, chuzaengna zaeng tha nipui ram kiu, millennium kandih khou lungc pwkhou, millennium kandih khou lungc pwkhou. Nzianmei nunc guay, sei aniu Jisu Khrista tuang ziap, Jisu Khrista tuang mei swna bammei mi tuang millennium kandih khou tei tingkum 1000 Khrista le guang tu nchamc khang, Jisu le guang tu nchamcna lungc khang aniu rigunna chamkhanna bammei tuang e. Aniu rigunna chamkhanna bammei tuang guay khou mi tuang millennium kandih khou tei neihla zaeng gayna Khrista le tingkum 1000 lungc chammei, mi tuang the. Swloumei guay khou kaipouc Ravguangc rui suaihiam nina swloumei.